Valla bu meyve maaşına mı otururlar? Meyve maaşına mı? Meyve maaşına mı otururlar? Tanka ulan ulan carlı oldu. Bana bile ya tanka carlı. İçin de ısınırım tacım. Бияқа өткіле, бияқа өткіле сайменен. Бияқа бақырып ала, бақырып ала, бақырбай. Шочып ала, еш нәрсе ол, шоқытып ала. Сайменен, бияқа машина қотырла. Машинаға мен машина отырла, мен машина. Бола, бо мен машина отырла, мен машина ма. Мен машина отырла, тез-тез. Çocuğu bakla, özün adı bekam karmakla. Lafsın darım, Köktaş'tan kaçıp geldi. Abi ezmenin. Cüme kaçıp geldi. Oha. Kaçıp geldik de cüme doktordan yaşın. Oğlan arasında, kinalı. Yaşın, yaşın, doktordan. Туғандар шундай нан беріп тұрады. Жолда рахмат, рахмат. Намазға екі рекет оқығанда еле бір немеде от шығып кетті. Ошо кішінекей неберелері мұқтап жатқан болды. Ошыларды ұйқысынан бездіріп алып қаштық. Біз машинаға мінгенде біздің үйдүн үстүндө мындай дөң бар, ошол жерге чоң мина бирдеки келип каттап, мен балдарым бүт баардыгы стресс алды. Карабулакка келсек ал жерден дагы чыккыла деди. Анклап ачылды Өзбекстандан дегенден. Кечинде соктон өтүп келсек жолдо кадам жайда окунада элдер турган экен, бир жакшына бала үйүнө алып кирип жатып, ысык чай нанын берип мейман кылды. Эсинде калды. Тагынам үйгө. No.